forvitni mín hefur verið mér afar mikils virði. Forvitni mín fyrir mönnum og konum og börnum, spekingum, skáldum og alls konar mannlegum efnum. Það er mér ákvæmlega mikið forvitnisefni. Mér finnst alltaf fundist bara að ég væri ekki búinn að lesa nóg. Og þegar ég sé ennþá í hillum mínum bækur sem ég keypti á miðri ævi að hrifni og alltaf að lesa næstu daga, ég er ekki búinn með þær enn, ef allir byrjaður á þeim, eins og með Swift eða Montaigne eða já, hverjum aðra, jafnvel Johnson, Samuel Johnson og þessu miklu hérna, hvað eru kallaðir, þeir eru kallaðir dálkahöfundar núna, aldanna. Erindi stækkun pósthúsa, tilraun í mannúðarstefnu. Þegar við tveir leiksveinar vorum sjö vetra, fréttum við einu sinni að mörg lítil börn væru að deyja úr svengd í heiminum. Okkur setti hljóða við þessi tíðindi og ákváðum að finna upp aðferð í reikningi til að seðja deyjandi börn. Sumir segja þó að í reikningi megi maður ekki gefa sér útkomuna fyrirfram því hún sé áraðanlega vitlaus þó hún sé rétt. Samt kun megi að finna hana með sérstökum spilagaldri fyrir aftan bak. Við höfum lesið í Avísblaði að pínlítið barn verði mett af einu pínlítlu brauði. Það verður endilega að baka þessi brauð fljótt og afhenda þau fyrir kvöldið áður en að loka í pósthúsinu. Annars deyja börnin í nótt. Síðan þarf að baka fleiri brauð á morgun fyrir þau börn sem kannski lifa þá. Við ætlum okkur líka að skrifa sendibréf til Avísblaðanna og útskýra fyrir þjóðinni að eitt pínubarn hættir að gráta af einu pínubrauði. Það má til að telja öll börn í heiminum svo því geta að minnsta kosti fengið eitt brauðamann. Það var nauðsynlegt að stækka póstvesinnið og það fljótt svo pakkarnir komist til skila áður en heimurinn deyr út. Mikið ríður á að byggja sem flest pósthús hljótt að taka móti brauðum og koma þeim til ofangreinar barna hér í heiminum.